Madan Madé Karuna. Beli madan Madé Karuna. Duk. Ajak ya bareng Madé. Dija ya Madé ngoyong. Pamulan ya tidak duka. Ya, iya, Madé, Madé. Nang suku mati yang asar-asar ngeraos. Beli, beli ané nulungin anak bangké mapan tiang, beli. Ané jani tiang uga mémé uga bapa. Dija tiang uga. Yatim piatu niki jani niku tiang mémé sing ngelah, bapa sing ngelah. Cening, cening ajak makejang. Tuh, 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 aduh, sangat tua, pebang bapa. Ingetang yén tuh dija ya cening tuan bot, tuh, cening. Apa ya kitan ceningé? Sana metu daging. Waluya bapa suba ada bareng tekén ceningé. Gegunané. Sampunang bapa sumalangsaya, tiang bakal ngajak pianak bapa konyang. Oh, nah, nah. Apa aja perlu bantuan itu, Bang? Nah, suksma, Madé, suksma. Itu cening kalin bapa. Kalin bapa. Aduh. Sumeken mara beli. Ningeh raos i bapa. Déwék beli pang ajak, déwék beli ajak makejang. Kanggoang beli nak sing apa dini di pegadepan. Jolo. Apa ja ada tepung di pondok, bareng-bareng ajak beli. Sing ada jalan tiang ngejang legan beli beli. Tiang ajak papa, pasti dia lakar beratin déwék beli. Apa gue jadi subada pebang di bapa marupa sang dua. Ini nawang kuliah ni. Nyak ada. Meting-tingan idup beli, idup beli jam makejang itu masih beli. Ada di ada saya. Tuun melinglingan dini, kan ngajak ke pondok ya. Nanti dong. Ayo, ayo, ayo.